Mo kel-li é pa bu pensa pa bu rapensa pamodi kel-li ka ten ami kel-li N ka se nen na undi ku ta pega nen na undi ku ta finda. É pur isu ki N ta fla kada un di nhos imigranti, ka vale a pena vota pa bandidus ki tenenu korda na piskos. Kes kandidatus ki staba la es ki era primeru ministru. Es é dos primeru ministru. Nhos sa ta lenbra? É es ki tenenu korda na piskos. Nu ka pode txiga Kabu Verdi, nu ka ten nada na Kabu Verdi. Ka ten un imigranti ki ta fla nha ten otel na Kabu Verdi. Na 1.2 milhon di algen ka ten un imigranti ki tene barku na Kabu Verdi. Ki tene barku, ka boti nau, barku. Ki tene avion, ki tene un konpainha. ki tene hotel grandis, empreendimentos. Imigrante nada ka ten. Imigrante é só ba faze casa, põe um carro, dois carros, põe um bote, pronto. Imigrante ka ten mais nada. E naquele que bu ta apoia lá é dor de cabeça. Então, kuzê ki N ta fla nhos? Nos imigranti, nu ka ten nada pa Kabu Verdi da-nu. Kabu Verdi ka ta da-nu nada más. Kabu Verdi ta tomadu. Nhos obi, pa N torna ripiti nhos, imigrantis ô diáspora kabuverdianu. Kabu Verdi ka ten nada, zero, si nen kel ki sta dentu di Kabu Verdi ka sta ta dadu, ki fari nos ki sta fora di Kabu Verdi. Nton, pur isu, nu skese, ka ten votada. Bu ta ba vota, abo é un idiota, pamodi kes algen ki sa ta ba vota li na diáspora, kes algen di mpd i di psd ki sta li na diáspora ta faze kanpanha, tudu es es sta la pamodi sta pagadu. É dinheru. Undi dinheru, txora dinheru. É sin ki es sta.